¿Puedes creerlo? Solo reemplazar una hoja de motor de avión puede costar hasta 7,5 millones de dólares. Estas hojas son el corazón del motor y deben trabajar durante miles de horas en condiciones extremas de calor, presión y velocidad, soportando fuerzas enormes sin fallar. Cada hoja debe ser precisa hasta el milímetro, ligera y extremadamente resistente al calor. Incluso un desgaste, grieta o deformación casi invisible puede desbalancear el motor o provocar un accidente grave. Por eso, las aerolíneas siguen ciclos muy estrictos de inspección y reemplazo. Los mecánicos retiran cuidadosamente cientos de hojas usadas, etiquetan cada una y colocan las nuevas, asegurando un balance perfecto. Incluso unos gramos de diferencia pueden generar vibraciones violentas durante el vuelo. Cada hoja pesa menos de 1 libra y vale unos $8,000. Sumando mano de obra, revisión y calibración, reemplazar una puede costar hasta $10,000. ¿Qué opinas tú sobre esto?